ខ្ញុំកណាតៃរស់ខ្ញុំកណាសូមសួរព្រះអង្គបញ្ជាក់ពីគុណប្រយោជន៍ចំពោះពុទ្ធពធព្រះសង្ឃព្រោះអីមានពុទ្ធបរិស័ទយើងមួយចំនួនចេះថាហេតុអីព្រះពុទ្ធបានប្រកនិព្វានហើយហើយព្រះអង្គមិនត្រឡប់វិញទេហើយហេតុអីបានយើងចេះតែគោរពបូជាថ្វាយនេះថ្វាយនោះដល់ព្រះអង្គម្ល៉េះហើយខ្ញុំកណាចង់សូមឲ្យព្រះអង្គជួយវែកញែកបំភ្លឺដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលនៅមិនទាន់យល់ច្បាស់សូមកណាសូមព្រះអង្គជួយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបញ្ហានេះក៏មិនមែនបានន័យថាអ្នកដែលកំពុងតែគោរពនឹងយល់ដែរនៅក្នុងគុណបរតនៈត្រៃគឺមានចំណុច3ទី1គឺអញ្ញណังអញ្ញណังមានន័យថាមិនដឹងថាមានគុណស្អីផងពួកបងមិនដែលជួស្រាវយើងមកកលួងផងទី2មិច្ឆាញ្ញណังដឹងដែរតែដឹងខុសដឹងគុណព្រះអង្គថ្វាយបង្គំព្រះអង្គដែរទៅយល់ថាពេលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យសេរីសួស្តីនេះដឹងតែដឹងខុសមួយទៀតសង្ស័យំសង្ស័យំគឺសេចក្តីសង្ស័យប្រពន្ធមិនដឹងមានមែនអត់មែនទេមិនធ្វើមុខស្មៅស្មៅហ្នឹងអាមេនមិនចំណុចចុងក្រោយដែលល្អបំផុតគឺសម្មាញាណគឺដឹងដោយប្របីដឹងដោយល្អអញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះរហូតដល់អ្នកកាន់សាសនាខ្លះគេតេសដៀលយើងទៅថ្វាយអង្គមអីរូបស៊ីម៉ង់មែនទេរូបស៊ីម៉ង់រូបថ្មនាំគ្នាទៅថ្វាយអង្គមភ្លើភ្លើអាហ្នឹងមកពីអ្នកថាហ្នឹងភ្លើតែដឹងឥឡូវអាត្មាបញ្យល់បន្តិចញាតិខ្ញុំយល់ណាញាតិខ្ញុំដែលនិយាយទូរស័ព្ទហ៎ប្រសិនបើយើងមើលកាយវិការអ្នកនិយាយទូរស័ព្ទហ៎ដូចនៅឈួតចឹងអាឡូបកែកចុះបកែកឡើងម្នាក់អីឆ្កាដៃឆ្កាជើងនិយាយមួយទូរស័ព្ទហ្នឹងណាប៉ុន្តែគោលដៅនៃអ្នកនិយាយដាក់ទូរស័ព្ទហ្នឹងឬក៏និយាយទៅកាន់នរណាម្នាក់អាឡូបើយើងនិយាយថាអាឡូទូរស័ព្ទណាដែលនិយាយចឹងអាឡូម៉ៃវានៅណាមានន័យថានឹងក្រន់តែជាបណ្ដាប់ចំឡងនំសំលេងទៅប្រាប់មនុស្សដែលយើងនិយាយរត់តែប៉ុណ្ណោះបើសិនបើយើងនិយាយដាក់ទូរស័ព្ទនឹងឈួតមែនហើយតែយើងនិយាយទូរស័ព្ទមិនមែននិយាយជាមួយទូរស័ព្ទទេគឺនិយាយជាមួយនរណាដែលយើងចង់និយាយជាមួយយើងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គយើងសូត្រថាម៉េចអិតិបិសោភគវេអរហង្គព្រះដ៏មានប្រភិអង្គនោះទ្រង់ប្រណិមថាអរហង្គព្រោះព្រះអង្គឆ្ងាយចាកសត្វសត្រូវគឺកិលេសគ្មាននរណាដែលសូត្រថាអិតិបិសោភគវេអរហង្គខ្ញុំព្រះអង្គសូមថ្វាយបង្គំព្រះអង្គស៊ីម៉ង់មិនមែនយើងមិនដឹងថានឹងស៊ីម៉ង់ឯណាមិនយើងមិនដឹងថាថ្មឯណាតើបយើងប្រើពាក្យថាមានព្រះពុទ្ធរូបស្នងអង្គពាក្យថាស្នងមានន័យថា represent តំណាងនៅក្នុងសាសនាណាក៏មានវត្ថុតំណាងដែរបើមិនជារូបជាមនុស្សក៏មានស្អីមួយតំណាងដែរមែនឬមែនប្រើថាជាវត្ថុតំណាងគ្មានពីណាដែលថ្វាយអង្គមខ្ញុំព្រះអង្គសូមថ្វាយអង្គមព្រះអង្គសិមងណាទៅថ្វាយអង្គមធ្វើចឹងជាវត្ថុតំណាងឧទាហរណ៍យើងទុករូបថតឪពុកម្ដាយជាទីរលឹកចឹងគេថាឈួតទេទៅមើលកណ្ដាស់គេមិនឈួតទេគេមើលមុខនឹងគេស្គាល់ម៉ែឪគេចិត្តគេវានឹករលឹកដល់ឪពុកម្ដាយគេមិនចឹងមែនអញ្ចឹងឲ្យតម៉ែឪស្លាប់ទៅដុតរូបថតចោលល្អទៅមែនទេតាមពិតរូបថតគឺជាអ្វីគឺជាទឹកខ្មៅឬទឹកកលោក៏ដែរប៉ុន្តែកាលណាគេផ្គុំទៅវាចេញជារូបទៅគេទុកជាទីរលឹកឪពុកម្ដាយរបស់គេអញ្ចឹងថាគេភ្លើដែរមែនទេគេមានន័យរបស់គេមែនទេអោះបើនិយាយពីស្នេហាវិញកូនកសែងដែលនាងឲ្យមកលើកកូនកសែងមកមើលនោះវានឹកម្ចាស់គេណាមែនទេដូចសិនស៊ីសមុទ្រគាត់ច្រៀងហ៎កន្សែងស្រីប៉ឆ្លាក់មកឲ្យបងមិនហ៊ានទាំងជូតមុខផងកន្សែងនូនល្អងខ្លាញ់បាត់ក្លិនស្រីហ៎សូតកសែងអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាខ្វះណាស់ឯផ្សារនោះតែវាមិនសំខាន់ដូចនាងឲ្យទេមែនអត់មែនអត់ញាតិញោមយល់អត់វាមានន័យរបស់គេអញ្ចឹងណាកសែងអញ្ចឹងវាក្អោបហីក្អោបបាញ់ទៅទឹកអប់ទៅវាក្អោបហី
ប៉ុន្តែបើមិននាងដែលខ្លួនស្រឡាញ់ឲ្យទេវាមិនសំខាន់ទេតែបើបានពីដៃនាងដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ទៅវាសំខាន់ណាអូពីណាមកកំទេចចោលឬខឹងណាមែនទេយ៉ាងណាមិញរបស់នឹងវាតំណាងទឹកចិត្តរបស់គេយើងធ្វើនឹងអត់ទឹកចំពោះព្រះអង្គគឺតំណាងតំណាងយល់ទេតំណាងវត្ថុតំណាងយើងយល់ហើយពាក្យថាដំតំណាងដល់ពេលយើងថ្វាយអង្គមបិទភ្នែកថ្វាយអង្គមទៅព្រះអង្គបរិបូរដោយវិជាចរណៈព្រះអង្គជាសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រសាដោយស្អីទេនឹកទៅដល់គុណរបស់ព្រះអង្គទេយល់ទេអញ្ចឹងបើយើងហែកអាទ្រង់ទ្រេខាងក្រៅចេញមកឃើញទៅយើងមិនមែនល្ងងទេមកគីមើលគេមិនតន់យល់ពីយើងគេថាសំហើយហ្នឹងហើយដូចយើងឃើញបរិសម្នាក់មើលកូនកសែងសុបាយចិត្តមើលកូនកសែងគេឲ្យចឹងយើងមើលថាដូចឈួតគេឈួតទេគេនឹកម្ចាស់កសែងណាយល់អត់ Don't judge the book by its cover កុំវិនិច្ឆ័យសៀវភៅដោយគ្រាន់តែឃើញក្របមែនទេអញ្ចឹងសៀវភៅល្អឬមិនល្អមិនមែននៅលើក្របរបស់វាទេតើតែអានសិនយើងសិក្សាពីខាងក្នុងនឹងសិននឹងទៅដឹងថាតើវាមានន័យល្អឬអត់សៀវភៅខ្លះក្របទូទេណាប៉ុន្តែអូអានទៅល្អមែនទេយ៉ាងណាព្រះពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាការចូលមកកាន់ពុទ្ធសាសនាមិនមែនគ្រាន់តែចេះបញ្ជីទេមិនមែនគ្រាន់តែយើងថ្វាយបង្គំប៉ុណ្្នឹងទេត្រូវយល់អត្ថន័យនៃការថ្វាយបង្គំនឹងទៀតក៏មានគេសួរអាត្មាដែរជនជាតិកាណាដាមួយក៏សួរអាត្មាថាក្រែងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងថាអត្តហេអត្តណោនិថោថាខ្លួនទីពឹងរបស់ខ្លួនហើយថាមិនបួងសួងសុំស្អីពីនរណាទេហេតុអីបានជាពុទ្ធបរិស័ទនៅតែថ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានមកឆ្លើយថាអ្នកកុំជឿភ្នែករបស់អ្នកអ្នកត្រូវយកចិត្តរបស់អ្នកត្រូវយកបញ្ញារបស់អ្នកទៅស្រាវជ្រាវថាតើហេតុអ្វីបានជាគេថ្វាយបង្គំទ្រុបភ្នែកមាន2គឺមំសច្ចៈខភ្នែកសាច់ភ្នែកសាច់ឃើញត្រឹមតែរូបទេតែបញ្ញាចក្ខុនឹងមើលធ្លុះដល់បញ្ហាមែនទេមែនហ្នឹងហើយស្គាល់មនុស្សម្នាក់មិនអាចយកភ្នែកទៅមើលស្គាល់ទេគឺត្រូវយកចិត្តទៅស្គាល់ទៀតអីអង់គ្លេសគេថា love me love my dog មែនស្រឡាញ់មនុស្សម្នាក់មិនមែនស្រឡាញ់ត្រឹមរូបរាងកាយរបស់គេទេត្រូវស្រឡាញ់ទៅដល់ទឹកចិត្តរបស់គេចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់គេមិនអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ចាស់អាត្មាឧទាហរណ៍ញាតិញោមធ្លាប់ឮឈ្មោះសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាទេឮយើងដឹងថាលោកជាអ្នកប្រាជ្ញរវាងអ្នកដឹងនឹងខុសគ្នាទៀតអ្នកខ្លះអត់ចេះអក្សរតែឮឈ្មោះសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាសួរតែស្គាល់លោកច្បាស់ទេមិនច្បាស់ទេតែមនុស្សណាដែលចេះអក្សរធ្វើការងារអីយកវចនានុក្រមរបស់លោកយកមកប្រើអ្នកនោះទៅស្គាល់លោកច្បាស់មែនទេហ្នឹងហើយហើយធ្លាប់ស្ដាប់ការសម្ភាសអក្សរសាស្ត្ររបស់លោកដឹងថាលោកចេះប៉ុណ្ណានឹងទៅស្គាល់លោកច្បាស់តែបើក្រាន់តែឮឈ្មោះឃើញរូបថតឬក៏បានទៅអោបលោកទៅទៀតតែអត់ដែលបានចេះដឹងអ្វីពីលោកបន្តិចសោះអ្នកនោះឈ្មោះថាមិនស្គាល់លោកច្បាស់ទេចឹងហើយបានគេយកឈ្មោះសម្ដេចជួនណាតយកទៅកុហកបោកប្រាស់បានខ្លះគេថាគេកើតមកជាសម្ដេចជួនណាតឃើញទេខ្លាំងបកាយចេះចុះតែបើយើងស្គាល់អំពីទឹកប្រតិរបស់លោកលោកមិននឹងចឹងទេស្របទៅធម៌ដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចយោធម្មៀងបស្សតិសោមាំងបស្សតិអ្នកណាឃើញធម៌ទៅឃើញតថាគតអញ្ចឹងបាននៅស្រុកខ្មែរជាប្រសងនេះខ្មែរផ្សាយធម៌ច្រើនជាងគេពុទ្ធច្រើនជាងគេតែខ្មែរជាមនុស្សដែលគេស្គាល់តិចជាងគេពួកគេឯងកាន់តលឹងកាន់មីក្រូអញ្ចឹងចុះតែមីក្រូតែខ្មែរទៅបាត់ហើយនៅស្រុកខ្មែរក៏អញ្ចឹងដែរហើយផ្សាយតាមវិទ្យុ6 7ដល់10វិទ្យុហ្នឹងខ្មែរក៏មិនដែរដាក់ថាខ្មែរនៅតាណាដែរតែប្រាប់គេថាអាត្មានៅតាណាទៅជាប់ទៅគឺជាប់ទៅហ្មងខ្លះហ្នឹងអត់ដឹងថាអាត្មានៅណាទេសូម្បីតែអូស្ត្រាលីគេសួររិទ្ធិគុណនៅវត្តណាថាអាត្មានៅវត្តណាមិនសំខាន់ទេសំខាន់ញោមយល់ថាអាត្មានិយាយថាម៉េចមិនបាច់ស្គាល់គ្នាក៏បានខ្លះគេអួតគ្នាអូលោកគ្រូហ្នឹងអួតតែទេសនាពិតគ្មានបរិស័ទអាត្មាមិនមែនទេសរបស់បរិស័ទទេអាត្មាដាស់បយល់បរិស័ទឲ្យយល់ឲ្យទៅផ្ទះវិញទៅចប់មានចាំបាច់អីទៀតបើយល់ហើយមែនទេពេលខ្លះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធធ្វើអញ្ចឹងជួនកាលព្រះអង្គនិមិត្តដូចគេចឹងដូចថាក្រុមស្ដេចរាជវី500កំពុងជជែកគ្នាចឹងព្រះអង្គនិមិត្តខ្លួនឯងដូចស្ដេចរាជវីដើរចូលទៅនិយាយប្រាប់គេហើយក៏ព្រះអង្គដើរចេញទៅគេមិនស្គាល់ថាប្រពុតជាអ្វីផងវាអត់សំខាន់ថាណាស្គាល់មុខព្រះអង្គមិនខ្មិចគឺសំខាន់ថាតើគេយល់ចិត្តព្រះអង្គអត់ឃើញទេដូចពេលដែលព្រះអង្គជិតបរិនិព្វានណាព្រះអង្គខំងើបមកយ៉ាងត្រដាប់ត្រដួសប្រាប់អនន្តថាមនីលអនន្ត
Ca bô chia tập tha cốt ni cây lên nà đôi ca chia rồi bắt mình nuôi phong đôi ca chia rồi bắt tập phong chia đòn tay tập phong ca một tia rồi vẽ xong bay tới rồi cái chia từng lái cột chín ca mò kho rồi đâu đầm bay bô chia tập tha cốt mình là nón bo để sát mình toàn ban mua tha chia đẹp bô chia tập tha cốt đòi hết minh phần màn phần này lai mình là nón bó đi sát tiền bốn cua cọc bay bàn sắc xa thá dương nâng sắc xa nơ ở vạt rồi bọc bởi ông đào dốc chất tục đặc hơi nâng bó tế bắt nơ ở vây để bàn chế đăng nô này anh tự mô thà chỉ cả bồ chế tật hạ quật chân ba mình bàn tổ tu là vây phí bó ông tế ca thoai bóng công bó ông bất kỳ miên này tích nè ấy lớp mà ủ tì hò chìm côn chọc côn để đăng côn ở bông bà đai bất bỏ con ná tư cổ rốc lớp bay chun một phút mà đài cứ mình mến đâm bay tiêm tia bay tiêm tê cứ sầm đáy nấu ca đăng cun đôi thơm át mình thạc luôn ai dòng mấy chơi tăng biệt thơm át đăng cái đây máu à vây để nhôm kích thạc túc ôi thơm át mà mình trở ca tê à thơm át mến thì kích thạc phơ vây đâm bay quạt vịnh nên anh cứ chỉ chắc cắt nhú kì kích một chẳng cho bây giờ tôi thoa anh cùng quát máy cùng plik nhá đây nâng túc ở khu nhóm nên mình mến chỉ phép cắt nhú tê đây để nhôm tục ơi mát mà nhôm lụa tình chi mô tô à, à tình mô tô chi à nâng đây tục mạp ca bộ buồn phong bần nơi nhôm lụa tình mô tô chi ta cùng khoa lụa đây cùng kịch hương thầm à cho bà sân bà dương thoai bổng cung quạt đáy cổ rục quạt đáy mai mai thoai bổng cung chun sổ lò mà chan bần cùng plik nhá tiết nâng tục ở nhôm ca thoai bổng cung bạp ni chi ca đăng côn ọt mên thế đôi khi nên dân tôi phải bổng cung vào ông chân phải bổng cung mới xong một lấy chân nào mình mến chỉ cả đăng cung vào ông thế cho phải bổng cung đôi mà đạch đạch một thả đăng cung vật vào con đâu về để dân sẽ đạp đăng khâu phâu khó phâu trừ hai dân vô thô bạc để bắt ọp rung phâu chết nó sẽ đạp để dân bàn thu sẽ bà ơi nó không chết dân có cả sự đầy đăng cung thả công tệ bàn thô vào ông chuối dân mình ai đọc sai bị bắt phâu chết ở bà dân bàn thế dương tự thoại bổng cung nâng cư express our sincere thanks cư bằng chết nữ sĩ đây o côn giang cài lên đại mình ai cho đông ở vầy cạch thoại bán đôi xa phá nhà hạp lâu chết nì bảo sân bảo mình bán phạm để bán tam bảo ông tên mình ai đọc sài bán cư con tự o côn bảo ông bảo nọ nì anh chị ạ tần đây nì ca thoại bổng cung bảo ông dư lắm chân chăm cho oi tự thoại bổng cung bảo ông ấy xong ấy nâng cư mình toàn đăng côn bảo ông bật bảo cọt thế đôi côn vô bài mà chán tật thoáng cô mai mai vì sao bài phân cục lịch tục làm được nhóm thầy đẹp lãn tư ở đây âu chụp sạp tư màn tư xua ấy không ôi bếp chạy thân em ôi còn dây ruột đâm bay ấy đâm bay ở xua còn âu lá nó tục ở nè mưa tốt được đăng côn nè nhớ nó phân đó thế nè trường trong đăng tà lan nó tục ở nè nhưng áp tình này này càng phải bằng cùng bệ ấn rồi hô tư chìa bút thiên nó sẽ tệ, bút thiên nó sẽ tệ, bút thiên nó sẽ tệ, tư chìa bà ca mặt hà nâng cứ được lực tự đo sẽ đầy bò đi sắp bọc bọc ông phong nức hình cả rõ nè côn bọc ông phong thật bọc ông không chìm nay bây bì liê ọ sai sắp răm bà vật xác nông ca xâm đánh thua nâng đầm bây ở dân dươn đó bê dân bàn tụt tu vô một bạc đề bạc dân ở miền tiêm tì ai bì bọc ông tiết tê tì mũi dân bạc dươn chứ bạc bì cam phòl à dươn bạc bì cam phòl nâng có đề xá sẽ đạp bọc ông đài họ thua đợt tây tiết cao rồng ngọc riêng kẹo tô sạn nó không chặt dương nè ở dương ban sẽ đây sập cái chuyện nông pleasure nâng dương thoái bồng cung cứ trăm thể o côn vần nọ nhớ chứ bật tật tiêm tì ấy tiết mình đây là bọn ao dương toàn khổ bố bọn ao ao hơi ở vây đây đi bẹt đôn bọn chân ao dương nó ao ao hơi như vậy ta phần tay mau bị dương ắt prom vô mau cổ rốt prate mà đôi ở bụng mà đai chân cột khom ao mà chỉ vượt bọt cột nâng trọc xâm bát cháy ở cô nó có xe lạp tử nhưng bạn thầm á ổ phúc ở thầm á xe lạp thầm á thuê cả lấy đặc giang là ổ con tay thầm á ổ đá tư có thầm á xông ấy bị gọt tiệt tử miên đàn đức hơi thà trâu ra xa ở vây đá chí đồn bôn miên bó gọt ôi là ổ trâu thay ra xa vung tà cô lại lót đá chí bòm nón ra bó gọt lấy ạ gọt nư gọt tay tay dây ở côn xả lãnh khní ở côn trâu khní ở côn khom riêng dương thuê ảnh năng ạ đá chí bòm nón bó gọt ôi xâm rạch tư nu hai kì kì chá ká bô chí côn ra bó gọt rí ếch tốc nô rồi bọc gót con tay chỉ tiêu rồi lực bọn nóng thamang đáy tôi xong lên cho nó gót thế bọn xin được gót ôi bà đấy mạch xong mê mê nê tăng vì ruộng mê gót ôi ôi hà linh mê mê chẳng bàn bê nhôm thamang xin lạp á tam bà bê nê khá
dương hạ đôi chi bằng áp bằng on là phục mà đại dương này khá mà nói côn trao sai thế khá rô xỉ đắc họ khá từ vô các ba chú các ba một sai nhân mà nói thôi thằng ạ vượt mạc bán bình dô nhôm mà dô lọ hơi họ bê đầy sai trên dịp tia thì ta rô hạ cha một sốt của mọi khó mọi chỗ cuộc chương cái thằng ạ nói thôi thằng ạ thằng ạ thêm tên lý dây sạch chạy với cha tiết tụ bay lô ở phục và đệ xoan thị nâu tì nà cả đôi ôi tài lô ở phục mên mau khổ bền ọt mên ta đạc sở nhà chương cái ách ham quạt đi dương cái cơ ạc cọ mê còn là ấu slap đạc nhà chương cái ách mau chốn mên đi nâng à ọt mên ấy tầng ọt ọt mên phát xe mát ọt ấy tầng ọt hay xưa tập ôn bôn mạc khai cho ọt ôn xe rây tư thơm á khăn ơi để cót kênh slap nâng á ọt tân vô tử bao tiết vô tư kênh nâng có tục mà nè anh xong rồi sau khơi bộ tiền ọt mên khai ấy sầm khăn cứ dương bình dồn giờ lẽ giờ lẽ nâng đại đăng quân tất bạc quạt miền này thay dương chụp tiêm tia bà sân bà nơi tại tiêm tia miền này thay mình toàn đăng quân tê đôi thoai bông công của ông chân bắn đây sầm rạp nét đại đăng quân tất đó nhận nhôm vô một bà tệ bạc sân bà tệ bạc không chỉ vượt thay khơi sốc tệ chuyện nó không chỉ vượt thay dương đăng quân ô tô mà tịch mỏng tại ôi tần đâu xong chờ nâng á miền này thay mình toàn cực tê hai nét đây của họ Prasama Samput nhất chương kế cứ dây dây đằng này của họ mấy nét thệ mê xạ ra năng anh nhang vật thọ đỏ tê chia tì băng tì đỏ lực nê khi nhóm bạc kẻ ra nà mần miên lai Phật thô mê xạ ra năng và răng miên tay bạc bút chia tì băng tì đỏ lực đỏ bà xa đỏ bọc nhóm ê tê nà xa chìa vai chê nè hò tổ mê chê dì mêng kè liêng xôm xà đây xua xà đây chê dì mông côl châu miên đỏ nhóm đòi kê rìa bôl nà biện xa chạc biện xa chạc xoàn nhà mục bảo thá ọt vô xe xe như tì phân tê bần là chỉnh máu tập bọn nẹ tà bạc chỉnh máu tà rô nụ bạc xe mọt trăng như mươi bọn ông ọt nên nè nè có họ bọn ông nhật chương kì hả ọt mà bì thiếp mọc ở đây bà quân mình ưu tiếp ở đây xoàn nhà chỉ mươi bà quân thạ ôn cùng bùi bọn xe mọt tê ôn mùi bần là chỉnh tàu kéo bạc tập bình mục bà quân mùi tiên anh đang kể hát small art anh cho nhiệt nhóm small mới bọn ọt bảo ngay chẳng bán bọn trâu ở dân chức bạc loa đôi nhóm sẽ ra thầm à mà anh dạy đào mô kê đây chẳng đồng bôn lao á nét đầy rô cừu bà cái sẽ rô khám ai nhóm sẽ ra thầm à sẵn chẳng chẳng kê cứ tôi mơ tích tì ở hơi bây giờ khám ai tên châu chẳng khám ai tam mơ châu đó cả lấy thầm à tiết tại trong bình chóp bát ma và ca sạch chạy với cha ôi nhôm thoai khá luôn ôi nhôm canh sơ ôi nhôm sạch thua tăng bình đúng màu khám ôi lên châu lột mà bạp ôi nhôm chúc ôi quân tờ lơ bụi quạt đẳng khám ôi bình châu ôi nhôm mà nhức á khám ôn á ấy thua thoai kê mà đông đông bay xây cả lạc tía hông đạc bình tía khám ôi mình hiền lăng tía hông cả nội sơ rộng á bọn tí tìm phát ma ôi cổ vắt cho tổng ô đạc bệnh đồn thoai chung bụi bạc tình ạ trai vô thô mà đạc không chết tăng pin đồ máu không miễn đại sản bền ấy thế không mọi công đại châu tiền đại bệ sa ma sam put có an thiền niệm đại mà niệm bị khọt tàng lái ôi tên niệm tàng lái chữ ba loa tham miễn bồ put kiệt tì rồi lức miễn bồ thôi kiệt tì rồi lức bệ sang kiệt tì rồi lức miễn mình ai chỉ để chặt niệm bàn lời ôi tại chữ ba phần to thì dương về ọt chữ ba mình chỉ lòng ếch nữa mệt ớt mệt ớt chứ bác mùi mùi thôi mình xong rồi biết vì mình bụng đàn vào phía ta nâng vô lẹ mùi chùm nội tiệt khi xua thả nâng đôi nhôm xua thả bóng mình tỏ lọc một vinh tê ai lỡ thầm màu tiêu hòn tích nhận nhôm nâng vô lạ cứ đứng ạ kì xin đi lịch trích tí nè nét đà rốt rốt bóng môn ạ kì xin đi nâng khơ nhá nâu rốt rốt có xa lạp hào bóng đà rốt bóng môn nâng dương nông prao ban ọt nếu rốt khơi thân năng kinh ninh xâm rạp chia ba rốt cồn chạy sạp rưu cơ nâu sạp hỏi con ta rốt của môn thân năng nâu ọt dương nâu prao bàn ọt bà công ôi ta rốt của môn nâu vệ bát giang nam minh môn bọn bà đẹp nập biên tư thơ ọc vi ta tha quật tư thua nâng mì nây nê ai chìa cừu rồi bọn nẹ tén lại bọn mình dư thô tư tam nè.